Tu ka umnak cu America si, US, United States, America. Kan state kan umnak hi Atlanta, Georgia si lo mu. Mah cun chungkhar hi paruk kan si. Unau rual ah upa cem changtu ka si le ka nu hi Sumkhun Thluai, ka pa Steven si, Steven Than Ceu an pahnih in Tlangkhua an si lo mu. Mah cun atu lio hi sianginn kai liomi ka si. US ah Agnes Scott College timi ah nu lawng theng private liberal art an ti le a kaimi ka si le kum hnihnak ka dih bak sa atu ka tlung kum thumnak ka va thawk ah le atu ka cawng liomi hi history le business management double major pahnih kan major le atu hi ka kai liomi si. Pathian zong nih theih atu nikum tiang ah hin cun CSO ah ca ka chim la le CSO ah ka bawmh hna la timi hi lungthin ah pakhat hmanh a ra lo. Nain college kan kai ahcun college kan kai lio ah summer break ah khin zeidah kan tuah la, zeidah kan cawng la timi kha a ra. Kanmah siang kan dih tikah zeitindah ṭhathnemnak timi kha a ra le kan sianginn ah misifak bawmhnak bantuk khi mu. Misifak nan bawmh hna cun nanmah zong rian kha experience nan ngei la le mah cun nanmah zong ca nan thiam chin la timi bantuk khi scholarship a um. Mah khakha ka siauh ve. Mah ka siauh ahcun mi bawmh ding khi kanmah nih khan chim hau. Mah lio ahcun CSO kha ka lung chungah nan chuak ngai. Mah ka lung chung nan chuak ngaimi cu ka nu le ka pa zong thlacamnak in bawmhnak ka hal hna le ka nu le ka pa nih an ka timi cu hi bantuk in thla kan cam la le Pathian nih an timhpiakmi si ahcun a simpi mi si ko la ti le thla kan cammi kha a simpi le hi bantuk in CSO he ka rak rat khawhnak si. Tu ka sianginn nih khan tu vanlawng ticket hei ti bantuk vialte kha amah nih an ka pek piak dih. Keimah hi US ka phak lang 2010 si cu mu. 2010 atu 2019 si le kum kua kum hra dengmang tiang US ah kan um cang le hlan lio ah siang ka rak kai ko nain khi hi bantuk in sianginn an kai rih la le Laimi mah tluk an tam la le mah cun ngakchia pawl nih mah tluk in mu sianginn an kai ding an herh ti ding hi ruahnak hrim ka ngei lo. Ka rak pha la le khi ca sawh ka chim ko la timi khi ka ruah. Natin ka zun ka vun kai le ka hmuhmi cu a tampi siasiam ah te cung hrim ah na i zumhnak mu mah bantuk a hlan lio ah siang kan rak kai lio ah kan ruahmi cu a siasiam ah te cu inn man an pek hna ei man an pek hna le an i nuam tuk la mu rianṭuan hau la lo timi te pawl khi ruahnak kan ngei ko hna cu. Nan ka van phak le kaa fiangmi cu siasiam ah te hmunkhat na chim chan kan um kan kal ṭi hna le a caan ahcun leng chuan duh zongah rawl ei awk rawl einak tangka hmanh an ngei lo. Leng chuak duh zongah chuak kho lo hei ti bantuk mu a hlei in siasiam ah te pumpak cio an peknak hi ka hmuh le tampi khi keimah zong lawmhnak ka ngei pinah khi ka lung khi nan ka sut tuk. Mah cun ngakchia lei i ka hmuhmi cu ngakchia lei pawl zong ngakchia zong Malaysia ummi hi an tam tuk rih. Laimi mu an tam tuk rih. Mah cun bawmh zong an herh chin lengmang, an herh chin lengmang la. Atu ah hin pu chung ka chim, chairs ka chimh le ngakchia pawl cu cawng an duh tuk. Nain cachimtu ṭhiṭha nan ngei lo. Volunteer zong a caan ah na chim chain ramdang mi an lut an chuak nain cachimtu nichiar te zeitindah an sining kaltu hei ti bantuk pawl khi an ngei lo le mah bantuk ka hmuh ah khin ka ngeih tampi a chia. Mah cun ka si a vang. Zeiruang te cun keimah nih le ka bawmh khawh hna lo. Ka um chung cu thla hnih si le a cunglei in bawmhnak le ṭha lo, a tanglei in le zeitindah kan bawmh khawh la timi khi ka ruat ah khin ka si a vang. Mah ti khi ka hmuh ning si. Siangngakchia he ka rak phak hlan bantuk kan rak kan nih kan rak kai lio te pawl cu Mirang holh kan thiam lo bak si cu. Tu cu Mirang holh khi an duh tawk in an chim khawh ngai hna. An chim khawh natein an ṭha ngai mah lei ahcun Mirang atu volunteer zong an tam le mu Mirang pawl zong mah kha an ṭha ngai. Natein week one khi cu anmah duh zong khi si la lo natein siasiam ah te nih ṭha tein standard ṭha tein van kalpi khawh lo ahcun atu ah ka ti ko high school US ah high school tangkua tanghra nih basic science pawl mu periodic table hei ti bantuk khi helium hei ti bantuk pawl kan theih cang hna. Atu ka zawn ah kum 15 kum 16 pawl kum 14 kan hal hna ahohmanh an thei ti lo. Mah bantuk te khi an chambau, anmah chambau zong si, sianginn chambau ha paoh kha bawmhnak a um lo ruang khan an chambau ngaimi khi hawi tluk in kan pha khawh lomi an chambau ngai tiah ka ruah. Keimah nih cun keimah hna khi zungzal um ning la chim hna ning ti khi ka duh. Asinain a si kho ve lo le na chim cha khan ramdang mi lawng an si le Mirang holh nan chim cang hna cu zeitilei hmanh an i fiang lomi halnak um lo cu mu. Cun Laimi zong a cheu zong tam kan school break caan te ah thla khat ma thla hnih ma thla thum te mu Lai holh le Mirang holh in cawh in van chim kho hna sila ni duh ngai la ka ti. Tu ka cu standard 6 hei ti bantuk pawl teipan te pawl ka chimh hna khin tampi cu Mirang holh in ka chim hna la Mirang holh an thei lo caah Lai holh kan chim chih an hau le mah te kha Lai holh le Mirang holh ka cawh khan an uar tuk. Mah bantuk in midang pawl zong kha van ra hna seh, mah cun ramdang mi siseh a dangdang zong khi an theihmi vialte kha van hrawmh deuh hna. Mah cun atu a hlei in ngakchia pawl mu nu le pa zong nih fak deuh in van ti hna seh la mah te kha an ṭhawng deuh lai te. A hlei in Malaysia ngakchia cu zungzal umnak ding si lo tiin lungthin a ngeimi tampi kan ngei rua ka ti. Mah kha ca kan i zuam deuh rua lo ka ti. Mah te kha mah nih khin ngakchia tampi a hrawh. Siang nikhat nihnih kai lo zongah a poi lo, ramdang kan len tikah kan kai te ko la timi ruahnak te kha tampi um le ngakchia lei seh, nu le pa lei seh, mah te kha siang na biatak lo an la hna seh la. Nu le pa cu an herh bak ka ti. Keimah hna hi ka pa nih mu sianginn hi na kai hau, na kai lo cun na ngah lo tibuk in khin rak ka chim hlah seh. Mah cun ka ngakchia tein siang siah ka pa cu innsa ka ngeih ka ti ahcun pakan keimah ka ruah inak tiang hi pakan a lak i a ka ṭawl piakmi si. Mah bantuk ca ca hi rak seh unsa hlah ning la rak seh unsa hlah seh la keimah he ka zawn tiang ka phak kho la lo. Ka ti duhnak cu atu nu le pa kan hrampi kan i dawmnak cu nu le pa si cu nu le pa inn chungah a ṭhangmi kan si le fale nu le pa nih fale caah sianginn a duh deuhmi sianginn i zuam la ti a pe deuhmi cu sangngakchia zong sianginn ah theih khawh deuh an si cu mu. Anmah zuam duhnak lungthin an ngei le nu le pa cu an biapi tak. A hlei in Laimi nu le pa mu kannih Laimi nu Laimi tu pawl cu kan fimthiamnak hi a tlawm tuk rih ramdang he van tahchunh ahcun. Mah cun nu le pa cu kan biapi bak. Mah cun a hlei in Malaysia nu le pa mu ka hmuhmi keimah nih ka hmuh tawk i ka chimmi keimah ka palh palh zong ka palh kho men. Ka hmuhmi cu sianginn kai le an kai dih in a hlei in ngakchia tete hmanh khi an cauk va check piak in zeidah an cawngmi timi pawl khi a tuah lomi an tam ngai rua ka ti. Mah cun mah cu mah cu na chiah hau, mah cu na chiah hau ti bantuk in mu nu le pa nih kan theih lo tal ah mah nazi pazat pazat tiang cu ingsa na tuah la, ca na tuah la, phone na deh la lo hei ti bantuk hrawng khi a tuah lomi kan tam ngai rua ka ti. Mah ruangah cun fale he a tangah kan an ṭum. Mah cun nu le pa aa zuam deuhmi cu anmah nih an theih lo bak cun hriahhriam ah te tu Malaysia nan phone call ngah cu mu cakuat ngah le phone bak in an chawnh ko hna cu keimah ka um chung hmanh ah. Nain aa zuam ve lomi cu kan i fiang lo an ti ve le an i zuam lo zong si kho men, an i zuam zong si kho men nain a thaizing siang an kai tikah an fale ingsa kan pek bak mi hna pakhat hmanh tuah lo nan rak ra ko cu ngakchia tete. Mah te kha nu le pa cheukhat ai thleidan an i dangnak te si. A si tuk zeiruang te cun nangmah nih na hei ka chim tawn bantukin Kawlram ah kan tlung le Kawlram cu cozah nih an nei cang cu mu. Cozah cozah an neihmi kha ramdang mi pawl kan va tlung ah kan chap chinmi khi si. Cun US ah mi kan bawmh hna le cozah nih siang ṭha tein an tuah cang. Asinain Malaysia cu cozah um lo. Anmah Laimi so le khi minung pakhat pahnih pathum ruahnak bak in siang thokmi si le a hlei in bawmh an herh khun. Mah cun uni a kaimi caah kanmah ca zongah bawmhnak ah ṭhatnak tampi a chuak. Keimah hna hi kaa timhmi cu cachimh college cachimh si cu mu. Atu ah hin thla hnih chung kan umpi hna le tampi kaa chap. Ngakchia zeitindah ka chawnh hna la, ngakchia zeitindah ka umpi hna la, mah cun mah kum cu zat cu kum cu zat cu kan i chawnh dan phundang hei timi pawl khi tampi kaa chawnh kaa chap le a hlei uni a kaimi le bang cu kannih cu resume mu zeidah kan tuahmi kha ṭial hau le mah ka thla hnih thla thum na van um ahcun caṭialnak zong kha nawl na ngei cang, ca zong na ṭial kho le mah ca hrim ah khan a ṭha. Mah cun uni a dih lang dih mi le bang cu nan dih caan te ah rian nan thawk hlan te mu tlawmte mah bantuk te ah kan fimthiamnak kan thiam. Keimah hna cu thiam tuk ka si lo te, kan thiam tuk lo te ka zawn cu an thiam lo chinchin le tlawmte kan bawmh khawhmi hna he a biapi tuk. Anmah ca zongah a ṭha, kanmah ca zongah a ṭha le mah khakha hopoh ka serh tuk hna. Keimah lo bang cu ka tlung tikah Laimi lawng si loin ka hawile atu college ka kai ṭimi pawl he tampi chimh kaa tim hna. Kaa harh lo, a nuam ngai ko. Natein chimchang US ah kum kua kan um cang le US cu in Malaysia cu atu tiang he minung inn khat ah khan khat ah tampi pi um si cu US cu innchungkhar te khin kan um hna le hi kan innchungkhar cio cun duhning pawn kan um lo maw? Mah cun thil thleng te pawl hei ti bantuk ah duhning pawl thil khi keimah hlei keimah cu a chiami ka si le mah te kaa harh lo na tein kaa ziak lo ngai a hme tete mu khan chung i mi um hmai i travel i thil thleng hei te bantuk te pawl kha Ta ziak lo tuk mah bantuk te pawl kha a seu le ingta te pawl khi aa dang tuk lo maw? Mah te kha a har lo na tein khi voikhat van saupi van hmuh lo te ahcun ziak lo ngai si. Nain a nuamhnak cu Malay cu hi zan hei ti bantuk khel zan te pawl ah khel hei kai hi ti bantuk ah a ceu tuk le lengchuak mi ca lengchuak duhmi silole tlangkai zong um tiva kalnak ding zong area tampi um le mah kha a nuam tuk. Mah cun a hlei in Malaysia minung pawl he nan nuam tuk lai mi pawl he nan harsa tuk ko natein mi nan welcome, mi nan daw, nan sinah um a nuam tuk le mah he ka ka harh lo, zeihmanh ka harh lo natein ka ziak lomi tete le nan a tampi cu ka nuam peng ko. Keimah nih cun zungzal um ding la keimah bak nih ngakchia pawl hi mu ka chimmi hna mah cu zat cu mah cu zat cu an thiam cang, mah cun mah zat an thiam cun mah ni cu mah cu zat cu kan cawng la ti bak khi umpi hna he ka duh. Asinain a ni la caan nih a pe ve lo, kei zong siangkai mi ka si ve lo mu, ka tuah kho lo. Natein kaa tinh ning ahcun sianginn dih i kaa zawn theng rak kir te theng lo ah ka fimthiamnak he mi caah bawmh cu ka duhmi si. Ka si khawh tawk kaa zuammi si. US zong ah mu ngakchia tete Mirang hna Mirang si hna seh Laimi si zong ah caan ka neih ahcun kaa zuam lo mu. Nain ralzaam sin na chim ca khan Delhi zong ah tampi an um. Le a dangdang zong ah Pathian nih khua a khan ahcun kaa tim ko. Hi ka ruahnak ah mu Laimi cu biaknak bak in a ṭhangmi kan si. Bu bak in a ṭhangmi, zeipaoh bu na tuahmi kan si le hmasatnak bik ah biakinn naa thawk hau ti ka zumh. Mah biakinn ah cun atu bantuk keimah bantuk in rak ra khawhnak mu atu hna keimah nih ka sianginn nih rak ka pe hna hlah seh zeitin hmanh in ka nu le ka pa nih thong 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 li thong nga an chuah kho lo cu. Mah kha biakinn nih hi bantuk in na chim chan ral a tangmi ralzaam a tangmi an tampi, a tangmi pin zongah Laitlang zongah khuate fa tete tampi bawmh ding an herhmi kha biakinn pakhat nih missionary pakhat bantuk ah i chiah hna seh law mu mah nu mah pa cu college a dih cang so le mah hi bantuk a huammi seh le kan bawmh khawhnak ah mah kanmah atu CSO hna rak bawm seh hei ti bantuk hrawng khan thlahnak he um seh. Mah cun atu CYO nih an tuah cuahmah mi Laimi an kaltermi hna zong hi mu Malaysia lei ah siseh a dangdang ah mah cun Shelzo nih a ka chimhmi cu CBCUSA hna pastor thlan ah minung pakhat tete an rak kuat la timi kha mah bantuk hrawnghrang cun ramdang a pha ciami nih hin tuaktannak um seh la a bubu in tuah khawh si la ṭha cem la tiah ka ruah. Mah ti khan fimthiamnak i bawmh khawhnak a karh la. Mah cun pumpak cio ah kan herh ka timi cu mah sining philh lo ka ti duhnak cu kanmah Laimi kan si ko, kannih cu Laikhal fa misifak te a ṭhangmi timi kan i theih ahcun khi miphun ramdang sin kan va kal zongah kan kir ṭhan la ka ti la cu. Atu tampi ka hawile zong an tampi US ah kan hmuhmi cu la ramdang sinah kan van i tel deuh cun ramdang sinah kan um beh le Laimi sinah kan kir zuam ti lo cu a ol cu ol lo e. Natein hi bantuk ramdang sin kan um zong khan Laimi kan sinak te kha philh loin mah bantuk te kanmah sining te kan i hngalh ahcun hi bawmhnak lungthin zong tam deuh a chuak khawh la ti ka zumh. Tunai ka chimmi vialte kha sullam nan theih lo so cun rak ngaithiam u. Keimah zong ka voikhatnak interview si pinah keimah he ka holh chum ka aa tuk lo mu. Nain chim ka duhmi cu Laimi cu misifak te kan si. Mirum cem zong khi ramdang he van khi van tahchun ahcun a sifak ṭhiammi kan si le mah ruangah cun hawi cu an rum le an fale sianginn kai lo ter hna zongah a poi lo. Natein kannih cu sianginn bak hi kan foundation si. Education is our foundation, right? Khi kan hrampi bak kha si le nu le pa in siseh a dangdang zong in kan i zuam hau ko. Phaisa in seh a dangdang in ka ti tawnmi cu college ka van kai lo mu hrut chinchin ka ti. Ka ti duhnak cu college ka van kai le mifim mithiam ka va hmuh hna le zeitluk in dah ca ka thiam lo, zeitluk in dah sang ka tlaih lo, zeitluk in dah khi keimah ka fimthiamnak level hna cu a tlawm tuk timi khi ka fiang chin lengmang le mihrut ah khin kaa rel chin lengmang. Mah ruangah cun kannih kan phakmi te pawl hi cu a tlawm tuk ma pinah mi tlawmte kan si le fimthiamnak hi cu kan herh tuk le nu le pa zong nih chaw le va in siseh na chim cha khan ramdang kan miphun dihlak in kan chawva seh, kan thazaang seh, kan caan seh, mah vialte hi mu a hlei in ramdang US ummi ka hawile vialte zong caan pek khawh in kanmah pumpak kan i zuam leng si loin bawmh a herh deuhmi hna zong kha bawmh khawh i zuam hna sih timi kha chim ka duh. Tampi kaa lawm.